Hello, welcome back to my channel. Aji bi rukhi kena moi la channel te aro ahi ase. Moi ekta apni khan ke request kuribo laga toh video last tak sai dibi. Kile video last tak nasale toh kun bi kobole, half te saise koile toh comment toh ulai jai likhi bole. Ki ki hoile bi napungcha laga toh. Toh moi iman kotha koi thaka aro video banabole experience enika laga bi kot video te kotha kuribole experience enika bi nohoi hoile bi moi ekta video upload kurise. Video upload kura ki toh moi toh enekai khai thake comment toh. Biya biya moi kitiaba toh comment khan aha toh bishi biya biya bi ahi jai. Bhal kurise naki bhabna kuribo hoile bi comment te toh napungcha manu ase na. Toh ene comment te toh pai jai. Eku nohoi, etu toh. Video toh moi posong din jua kali upload ekta kurise. Hoile moi manu ke mon jokhom kuribole, manu ke mon dukh kuribole upload kura nohoi. Kile koile toh ami iman sal hoise moi laga family te dukh thakile bi moi toh eneka laga loi kena toh moi bi nakhai. Bishi sal hoise moi bi service te toh around 20 eneka hoi ase. Toh ami bi eneka laga bishi dukh ghor te etia khabole nathakile bi moi eneka laga toh loi kena khai sa nai moi bi. Ghor te morcha ekta tukra bi loi kena ani kena khilai sa nai moi. Hoile kunuba toh bhabna kuri ase, ulta hi bhabna kure. Kile koile toh ami khan toh duty, hosa laga duty toh kuri ase, hoile bi manu pra toh ekjon ekjon ke ene bujibole laga nohoi kena alag sense te bi kunuba toh bhabna hoi jai. MC posong din MBC bi dhuri thaka time te toh election ase, MBC bi lagai ase, toh eneka laga time te eneka laga khali etu time ekla nohoi, time time te bishi bhag eneka log pai thake. Toh ene MC paise, toh MC khan paise, toh moi khan rakhi kena tai khan ke pathai dibo koile bi nohobo. Toh aro tai khan thik ase, toh tai khan ke loi jai kena thana te rakhi dibo koile bi tai khan manai nai, namane. Toh thik ase, eneka hoi kena last option toh tai khan ke toh, acha, apni khan hi khuli kena phekai dibi koi kena moi khan toh khuli kena phekai dia laga ase. Ekta bottle bi nakhuli na thaka toh nathakibo moi la hisab te toh. Toh malik hi khud jai kena khuli kena phekai dia laga ase etu khan toh. Toh ami khan khai kena apni khan ke nakhilaibo etu laga bi nohoi. Aro apni khan ke loi ja pra suku chuli na eneka thaka bi nohoi. Ami khan bi ekta law and order duty pura toh moi khan toh kure. Hoile bi pura law laga hisab te moi khan toh najai. Kile koile toh law laga hisab te pura jaise koile toh apni khan bi dukh hobo, moi khan bi bishi dukh ase. Etu pra ketia eneka laga situation log pabo, moi khan bi bishi mon dukh hobi hoi. Aro ene pathai dibo koile bi nohoi toh moi khan bi toh group eman jon ase. Manu 19, 20, 30 eneka pra sai ase MBC bi laga toh. Toh etu ekjon ke dikhi kena ekjon ke maaf kuri dibo, ekjon ke chari dibo, etu bi nohoi. Eneka laga toh moi ke bishi bhag log kuri na ahi ase. Aro eneka checking kita pabo, poisa soisa bi de. Ek din bi moi poisa loi kena, moi ghor te loi jai kena, mangso 1 kg bi kini na khilai sa nai. Iman sal hoise moi bi. Hoile bhabna kurila toh manu laga sense tu toh kiman mudu khai kena thaka manu hoile bi kunuba mon sita thake. Etu pra kunuba toh aro mudu nakhai kena thaka manu hoile bi etu aro kunuba toh mon sita bi nai. Eneka bi thake. Manu la niyom ase etu toh. Hoile bi etu modu kha khan ke support kura, modu nakha khan ke support kura, etu bi nohoi moi. Alag alag mon bukhi kena ase. Etu para apni khan ke ene dikhai bole nimite, dikhai dibo nimite moi ene video shoot kura laga ase. Naam mention kuri na thakishe koile moi etu bi bhal nai. To naam mention bi ki karne kuribo? Manu la mon jokhom kuri na bi moi khan ki pabo? Hoile bi tai khan khud jai kena tai khan phikai dibo, phikai dibi koi kena tai khan phikai dia laga ase. Tai khan ke sakal dikhai kena phikabo time te sakal dikhi kena phikai dia bi nohoi. Aro tai khan ke mon dukh kuri na loi kena rakhi di kena tai khan ke jabole dia bi nohoi. Tai khan khud thaki thaki na phikai dia laga ase. Etu MC, etu rati MC khan phikai dia ek tukra bi moi khan group uthai na khai thakishe koile toh moi aji video bi nabana hoi jabo, maaf kuri, nabana hoi jabo moi. Hoile bi moi khan etu moi khan group ekta bi with MC toh, MC hoile bi, beer hoile bi, whisky hoile bi, ek tukra bi moi khan uthai na loi kena ja nai de. Bhabna kure sob manu para, sipai khan toh hosa kam nokore niki? Nahole sipai khan toh law and order para kam kuri ase niki? Ketia bi ami khan ke toh thanks dibo laga jaga te toh ketia bi nohobo. Thanks dibo laga jaga te bia jisi ulai dibole moi khan ke toh koshish kore. Kile koile toh ami khan manu ke solve kura time te manu ase toh. To galti bi kitaba toh hoi jai. Hoile bi bishi bhabna kuri kena moi etu upload kura laga ase de. Manu la mention bi nokore, moi ene manu ke show off bi kura nohoi. Aro moi khan kura jaga toh ekta jaga laga nohoi, kotha kotha yate para, yate laga kotha kotha moi Kohima te check kurise. To Kohima te para aro Kohima te bohibo laga, Kohima te khotom hobo laga nohoi. Kotha kotha Kohima par hoi kena, kotha kotha aro Dimapur par hoi kena, kut kut te jai thake na. Nohole district district te jai. Eneka checking kura time te toh tai khan bi kunuba toh koi thana te jabole mon nathake. MC ekta duita case nimite, whisky ekta duita case nimite, beer ekta duita case nimite, thana te jabole mon nai. Etu time te toh khuli na phekai de. Moi thaka tak toh moi enekai kuri na, moi khan toh enekai kuri na ahi ase. Ami bi chutu manu ase, dukhiya manu ase, hoile bi eneka laga toh loi kena moi khan bi kha nai de. Hoile bi ene comment te log pa mon bi bia napai. To etu rati toh dhurise, malik ke ahi kena phikai dibi, nohole toh thana te loi jabo koile mana kure, tai khan najabo koi. To thana te naja para toh tai khan phikai diai bhal ase na. To etu nimite etu rati pani bi thik girise, moi khan bi thik bhijise, bishi dukh kurise. Hoile bi phikai dia MC toh, phikai dia saman toh uthai kena moi khan loi kena ja nai de koi kena apni khan ke etu koi dia ase. Ami bi manu ke mon jokhom kuribole upload kura nohoi. Ketia bi eneka nokore de moi. Moi khan bera lagai dikhai. Moi khan toh, moi toh hosa laga manu ke mon jokhom kuri dibole bi mon nai. Hosa laga kam kura ase moi bi. Misa te nathake moi. Misa kotha koi kena moi manu ke thoka baji kuri na kha manu bi nohoi moi. Ami tangkha kiman pai ase, etu hi khai. Bachi na thaka etu khai. Eneka thake. Moi ke manu thoka pai, moi ke manu thokai dibo pare. Hoile moi manu ke thokai kena toh pen na berai de moi. Manu para toh moi ke toh thokai na thakibo pare, na thokai na bi thakibo pare. Hoile moi manu ke thokabole iman najane. Na thokabo koile bi eneka najane moi. Moi keneka thaki ase, eneka thaki ase. Bishi bhag etu enekai log pai thaka para moi ene sob manu ke moi khan laga duty toh bhal kuri ase niki, bhal kuri ase para koi kena moi ene dikhai dia laga ase. Nohole sakal dikhai dia laga mention kuri na eneka video bi khichi kena ase. Hoile bi moi etu kam bi nokore. Manu ke mon jokhom kuri na ki kuribo moi? Aro eneka kuri na mention bi nokore moi. Moi toh moi laga rasta te moi thaki ase. Aro kunuba public khan log pai, poisa bi di, ketiaba toh eneka laga safety nimite tai khan bi thana jabole mon nai, kukute jabole mon nai na. Eneka laga safety laga poisa bi di. Aji kala nohoi, poila poila laga bi kahani koa laga ase de. Sob manu eki nohoi, alag alag ase. Etu pra moi etu toh apni khan mon bia ne moikhan laga duty toh thik hi kuri ase naki, moikhan toh bhabna hobo naki koi kena moi etu upload kura laga ase, naam mention bi kura nai. Aro etu rati toh pani bi ene girise, nala toh dangor hoi ase, thik dangor hoise. Etu pra moikhan etu phikai dia piche te aro thik pani girise. Ena hoi kena pura loi jai, bishi nohoi, 3 case nishina, beer, MC khan milai na 3 case nishina he thaki jai. Etu pura nala te phikai dise, phikai di kena dikhai dia laga ase. Bahar te phikai dise koile bi etu bi bhal nai. Utu side te phikale manu laga niyom ase. Ekta jaga te bi manu tu thik nathakibo pare, moi bi hoile bi kunuba hoile bi hoi na pungcha manu bi hobo pare, hoile bi ketia bi ami khan ke toh hosa kam kuri ase bi kuna toh bhabna bi nokure pra, kile koile moikhan bi hosa kam kuri na moi toh kha laga ase, manu ase. Sepai te ahi kena moi tukra bi moi free pra khai sa nai, moi dukh kuri na, niju khud mehnat kuri na, dukh kuri na kha laga ase. Eneka hoile toh rasta te aha ja kura laga khai kena eneka laga thakise koile moi RCC ghor pura banai ba thakise. Ami bi dukh manu ase. Manu laga dukh toh moi bi buji ase. Toh etu pra moi ei manu ke mention nokuribo, tate bi dukh nadibo. Tai khan bi thana jabo koile bi nohobo koi, toh thana jale toh bishi hang phari hoi jai. Toh etu pra moi ene dikhai dia, upload kuri dia laga ase koi kena ami apni khan ke request kuri ase. Jodi moi laga video te mon jokhom kuri na aro moi laga video te mention kura laga eneka thakise koile toh moi ke maaf kuri dibo. Moi toh mention toh kura nai hoile bi na, ene by chance nimite apni khan ke ene koi dia ase. Aro etu rati eneka hoise aro pani bi thik gira piche te toh moi khan bi, moi bi jai kena aro next din morning te saise, kile koile toh nala toh kena hoi ase na koina. Toh etu din toh pani bi girise, etu bote toh bottle ek tukra bi thaka nai aro eku thaka nai tate. Etu pra moi eneka kuri dise koina moi apni khan ke bi bujai dibo nimite koi dia ase. Aro plain laga eneka laga nala hoile toh phasibole chance bishi thaki jai, hoile bishi etu rangkhang ase na bishi, etu pra eneka thaka pra phikai dia laga ase koina etu bi janai ase. Pani bi thik gira pra eneka phikai dia laga ase de koina etu chutu sa apni khan ke etu koi dia ase. Koa maje te ami laga kotha nolobo thakise koile toh maaf kuri dibi. Ami bi moi ke buji, moi koa kotha toh bujise pra bhabna kuri ase, kha ase. Aro next time te toh aro ami eneka laga toh aro moikhan bhal kam kura, biya kam kura hoi. Dusra sipai hoile bi dusra group khan pra, dusra khan pra koile toh kuri dina dikhai dise koile toh, nohole news reporter khan pra ahi kena ene kuri dise koile toh, nam bi mention kuri dibo, aro puisa bi terabo, aro bodnam bi bodnam hobo. Hoile moi toh eneka kuri dia nai. Moi toh manu ke bi safety etu hobo pra kuri dia laga ase. Aro apni khan bi mon biya nabhabi. Dusra sipai khan pra, dusra khan pra kuri dise koile pura mention kuri dibo, etu khan group pra eneka kurise, etu khan group pra eneka kurise. Hoile moi tu eneka laga mon nai, to etu pra moi mention bi kura nai. Ene khushi pra moi khan la duty tu bhal pra kuri ase naki, bhabna hobo naki koi na moi upload kura laga ase. Malik ke khud jai kena phikai dia laga ase de koi kena etu janai dia ase. Video sai dia nimite thank you. Next video te aro bhal loi kena anibole koshish kuribo. Bye bye. Jai Hind.